Welcome back to the program and on to ASEAN interview. This week we take a look at how technology and humanitarianism go together, in which of course 300 years ago we once made the mistake of separating the two, technology and humanism. That was mentioned by a late Greek computer scientist. Now we'll have to see what's going to happen next in ASEAN interview.ค่ะแล้วก็สำหรับในช่วงของอาเซียนอินเทอร์วิวนี้นะคะเราจะได้มาทราบกันนะคะว่าในช่วงของยุคโลกดิจิทัลแบบนี้เนี่ยผู้คนนี้นะคะอยากอาศัยอยู่ในโลกดิจิทัลแบบไหนนั่นเองค่ะซึ่งนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ชาวกรีกนะคะหรือว่ามิสเตอร์มาโคได้เคยกล่าวไว้ว่าเราทำผิดพลาดครั้งใหญ่นะคะเมื่อ300 ปีที่แล้วนะคะเมื่อเราได้แยกเทคโนโลยีแล้วก็ความเห็นอกเห็นใจนะคะออกจากกันแต่ในวันนี้ค่ะถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะต้องนำทั้ง2อย่างเนี่ยมารวมกันนะคะซึ่งวันนี้ในช่วงของอาเซียนอินเทอร์วิวเนี่ยอย่างที่ได้เรียนแจ้งไปว่าเราจะขอหยิบยกนะคะกับรายงานพิเศษจากบรรณาธิการนะคะของสื่อประเทศจีนค่ะซึ่งตั้งคำถามไว้ว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะร่วมกันพัฒนากฎสำหรับโลกดิจิทัลที่ใช้ร่วมกันนะคะของเราเนี่ยบนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกันและความเสมอภาคและก็ความอดทนอีกด้วยนั่นเองค่ะซึ่งประเด็นนี้นะคะมาจากข้อเท็จจริงที่ว่าประชากรเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งของโลกสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็สามารถเข้าใช้อินเทอร์เน็ตนะคะเป็นเครื่องมือสื่อสารทำมาหากินหล่อเลี้ยงชีวิตนะคะเติมเต็มความรักหรือจะเป็นในเรื่องของความเกลียดชังทุกอย่างคือมันเป็นทุกอย่างในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะในปัจจุบันนี้แต่ด้วยเงื่อนไขของการใช้ชีวิตนะคะบนโลกดิจิทัลเนี่ยมันไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะอาจจะทำให้โลกดิจิทัลเนี่ยเป็นโลกที่ไม่น่าอยู่นะคะสำหรับใครหลายคนได้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาลองฟังมุมมองนะคะจากบรรดานักรักเทคโนโลยีนะคะในอาเซียนอินเทอร์วิวกันค่ะWhile a growing number of people are getting access to the internet across the world, experts have voiced their concerns about the online environment where social media and misinformation are impacting our daily lives. According to a commentary published on Friday on the website of China Radio International or CRI under China Media Group or CMG, the Fifth World Internet Conference has wrapped up in the city of Wushen, known as the Venice of China. Its theme, creating a digital world for mutual trust and collective governance towards a community with a shared future in cyberspace, has raised a pressing issue that faces the digital era we're now living in. A week before the conference, thousands of miles away in Manhattan, New York, a newsstand appeared and captured the attention of passerbys. Its magazines and newspapers closely mimicked the cover designs of mainstream publications, but the titles were all different and had mind-boggling, wild headlines that had been heavily shared on social media. The fake newsstand was installed by the Columbia Journalism Review in an attempt to call attention to the dangers of the misinformation people encounter online. By the end of June, more than 4 billion people, 55% of the world's population, had access to the internet. The spread of access to the internet has changed how we communicate, how we think, and how we define our values. If the content we encountered online was overwhelmingly legally obtained and respectful of people's privacy, we wouldn't have a problem. But the reality is that the news that travels fastest on the internet is often false, shocking, and pessimistic. For this reason, we can't pretend that the information shared online isn't important. The inventor of the World Wide Web, British computer scientist Tim Berners-Lee, has a deep understanding of this phenomenon. In 1989, he created Mesh, which he later renamed the World Wide Web. As the world prepares to celebrate the 30th birthday of the internet, its leading inventor expressed his disappointment with how it has been used to abuse personal privacy and spread hatred. If you put a drop of love into Twitter, it seems to decay. But if you put in a drop of hatred, you feel it actually propagates much more strongly, said Berners-Lee. In his view, people have lost the feeling of individual empowerment, and to a certain extent, the optimism has cracked. Berners-Lee's view of Twitter has been corroborated by a study carried out by the Massachusetts Institute of Technology, which found that false news stories are 70% more likely to be retweeted than true stories. When it comes to Twitter's cascades, unbroken chains of tweets, falsehoods spread about 20 times faster than facts. It also takes true stories around 6 times longer to reach an audience of 1,500 people as it does for false stories.
Apart from content, another issue of concern is how internet companies make money, especially the big players whose profits are relying on collecting and selling access to massive amounts of personal data. Self-regulation among these players will never work, according to Taylor Owen, Assistant Professor of Digital Media and Global Affairs at the University of British Columbia. It won't work in the same way that self-regulation didn't work for American financial firms, which ultimately triggered the near-total collapse of the world's financial system in 2008. Given this reality, the international community must work together to develop commonly agreed-on concepts around internet governance that are transparent, fair, and orderly. China's President Xi Jinping has pointed out that the sound use and development of the internet calls for closer international cooperation and joint efforts to build a community of shared future in cyberspace. The late Greek computer scientist Michael Dertozos once said, "We made a big mistake 300 years ago when we separated technology and humanism. It's time to put the two back together. Now is the time for us to jointly develop rules for our shared digital world on the basis of mutual respect, equality, and tolerance." And that was the ASEAN interview for this week and wraps up our program as well. We'll see you next week. As for now, สวัสดีค่ะ